Simkuring terus 50 Bandung bade hingga keadaan di Kawung Ijo. Dia pementasan di Kawung Ijo. Kenali tradisi di Kawung Ijo Bandung. Sareng ieu penari topeng sareng tari merakma di Kawung Ijo Bandung. Ieu tari Sunda di Kawung Ijo Bandung. Abdi di SMP 50 Bandung bade menjelaskan tentang kreasi penghargaan di Kawung Ijo. Dia aya angklung Tigran. Dia angklung Prancis 2015. Dia angklung Buncis, angklung Kanekes dan Badung. Dia pengesahan angklung di UNESCO. Angklung buhun tradisional angklung. Ieu piagam penghargaan Bandung di Pisang Ujo. Ieu sertifikat Saung Angklung Ujo. Karya Citra Pagawean Saung Ujo.